Oke, alright guys, selamat malam. Check it out, guys, guys, guys. Woo! Kita pe tamu luar biasa spesial kali ini, kita so nya banyak perkenalan lagi. Kasih tepuk tangan dulu dong untuk Mister Gully Mogonta. Sapa yang nya kenal pa dia? MC, DJ terbaik di Liquid dengan berbagai tampa. Pokoknya ngoni so kenal, kita nya perlu kasih kenal lebih lanjut. Bagaimana? Anjay, ada depe velocity, velocity bagitu ya. Selamat datang, bro. Supaya nda garing, bro. Welcome, Check It Out Entertainment. Eh, padingin tangan ini. Thank you. Ini, karena lagi di Aussie ini, jadi dingin. Ya, betul, ada di Aussie. Jadi kebetulan torang ini di Aussie karena disupport langsung oleh Kopi Harapanku. Nah, itu dia, gila. Iya, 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 iya. Cari matcha, sini ada nih. Matcha tea, torang minum dulu, guys. Matcha tea. Memang langsung bagitu, eh? Langsung bagitu, supaya nda gugup dang, Cak, toh? Nah, torang mo bahas ini, ini depe pembahasan yang super duper hot. Kita bilang hot karena memang ya dari profesi itu tadi yang kita bilang baru depe spanggal. Soalnya masih ada konten kreator, masih ada yang lain-lain, nanti sudah. So, nanti depe bagian tersendiri torang Rada ngeri ya. Sana. Rada ngeri ya, torang bongkar samua tentang Gully Mogonta. Sapa so itu Gully Mogonta yang ngoni ja lia di konten, di TikTok, di IG? Napa dia so ada di sini? Luar biasa. Kasih tepuk tangan dulu. Karena Weh, tepuk tangan sudah mengiyakan torang pe undangan ya. Terima kasih banyak. Torang start dengan yang pertama. Asik. Langsung, eh? Langsung ke profesi. Depe inti, eh. Profesi. Oke. Sebenarnya agak greget nih. Agak greget memang. Karena MC klub, pub ya, itu torang tahu. MC party, MC party. MC party. Oke, oke. Bukan MC acara kayak kawinan, oh, bukan. Oh, bukan. Beda, beda lagi. MC Khusus lagi berarti ya? Khusus. Oh, berarti kalau wedding nggak bisa? Atau Kalau wedding kayaknya belum deh, tapi kalau untuk party, dunia malam begitu, spesialis. Ya. Ngeri, ngeri, ngeri. Nah, berarti kita mo gale banyak di MC deng DJ. Oke. Boleh. Torang itu dulu, baru tong masuk ke dunia kreator. Karena itu lagi dolong-dolong sadiki bagitu kan, toh. Torang mulai dari MC. Nah, ini, bro, sebenarnya cita-cita dari kacili memang suka jadi MC? Kalau ini. Kalau ini baru pertama ini mo cerita ini. Kalau soal masalah MC, nge-DJ, kalau soal cita-cita, bukan. Bukan cita-cita? Nda ada sama sekali mo terjun ke situ, nda ada. Oh. Cita-cita sebenarnya dari kecil itu jadi koki. Wah. Pokoknya jadi koki, jadi chef. Bisa mau di restoran, mau bintang satu, kayak dua, tiga, empat, lima, cuma cita-cita pengen jadi chef. Karena dari kecil hobi masak memang. Sampai sekarang? Sampai sekarang kayaknya so nyanda. So nyanda. Karena kerja menumpuk, kurang banyak deng GrabFood. Tapi tetap depe basic ada lah ya. Basic ya, tahu lah ya. Cewek di luar sana ini, bro, masih single, Cak. Aduh, langsung nomor di bawah. Eh, sorry ya, kita kan tuh so salah bilang soalnya. Kage kong kita belum tanya status dang ini, tapi nggak apa-apa. Aman. Nomor di bawah sini, nama Instagram di sini, nanti TikTok di sini. Oke? Kasih, awas. Gully Mogonta pokoknya. Nah, tadi so bilang bukan cita-cita. Bukan. Nah, ini sebenarnya kiapa boleh jadi dang MC party? Nah, depe awal cerita panjang sih. Ini untuk ke MC ya. Oke. Nah, untuk ke MC, pertama dulu kita sempat ikut-ikut sama temen deket, kayak pergi di tempat-tempat dunia malam, klub. Oh, iko-iko dulu ini ya? Iko-iko dulu, Oh, iko. Deng tamang. Pi dunia malam, bahasa Manado jo, eh? Ya, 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 aman, ya, atau bahasa Indo? Memang bahasa Manado tuh. Bahasa Manado, oke. Alright. Pas iko-iko deng dia ke tampa-tampa dunia malam, terus kita lia. Kebetulan kote, tu ta pe tamang satu itu dia MC di salah satu klub di Manado ada lah. Oke, oke. Nah, pas kita lia dia nae mo perform, ih, pakeren ini no. Oh. Kayak di pas waktu kita badiri di salah satu sofa, depe kiri kanan banyak cewek-cewek dan cowok-cowok lia to. Pas dia nge-MC, ni cewek-cewek depe euforia gila dang. Naik. Wuh, bagitu dang. Oke. Dilirik segitunya dang MC. Oh. Bukan cuma DJ dang. Ya, ya. Nah, dari situ kayaknya kita ini boleh deh mo coba. Kayak seru juga, pengen coba-coba, pengen coba awalnya. Nah, pas sering-sering ikut nih, iko-iko deng dia, kita cari-cari dengar, Kita nda belajar langsung, nda, dengan depe kata-kata materi itu jadi MC. Kita nda langsung belajar pa orang-orang MC, kita cuma dari dengar-dengar pertama. Apa dia jaga bilang, pas di bagian-bagian apa yang mesti. Nda, nda tulis, memang langsung inga. Ada, tulis juga ada, ada, tulis juga ada. Di handphone tulis. Apa sih dia ja bilang, kong bagimana mo biking supaya ini crowd jadi enak, biking angka depe vibes, biking seru depe lagu. Situ kita iko-iko deng dia, dengar-dengar, dengar pa dia, baru kita dengar MC-MC laeng lagi. Oh, komparasi perbandingan, eh? Perbandingan. Pas waktu masuk klub ini, MC laeng, klub ini, MC laeng. Nah, dari situ jadi tabakar, mo pengen coba. Oke. Nah, pas waktu berselang beberapa bulan, kebetulan itu kan memang masih, pokoknya masih kreator lah. Bikin konten? Iya, masih bikin-bikin konten itu. Oke. Dan kebetulan kalau so malam kan biasa bikin konten siang sampe sore. Sore. Kalau malam so nintau bikin apa. Lain kali edit video, no. Cuma kalau rupa video so abis, wait, bikin apa ya malam-malam bagini? Gabut. Gabut. Oke. Ah, kayaknya kembali ke tadi. Kayaknya jadi MC jo, no, gas. Deng depe basic-basic kita so tau dang. Ya, ya. Walaupun belum pernah turun lapangan. Nah, kebetulan berselang berapa bulan, ada tamang, ya, masih tamang dekat jo, no. Dia salah satu DJ di klub situ. Kong kebetulan di situ ada bacari MC. Oke. Ya. Satu tampat yang tidak disebutkan namanya, ya. Ah, bisa disebutkan salah satu tampa, Liquid. Oh, Liquid. Gas, gas, gas. Liquid. Liquid Manado. Nah, kebetulan di situ ada ta pe tamang DJ cewek. Cewek, eh? Pas dia kontak, "Mari jo maso, torang butuh MC ini." Nga tau MC to? Kita bilang, "Ah, nda tau sih sebenarnya, cuma depe basic-basic kita so tau, no, ta so mangarti." Deng iyo kote sebelumnya kita so pernah coba MC di klub. Oh. Waktu pertama itu, di mana, eh? Dengan ta pe sudara itu, iko. Kebetulan dia ba konten kreator di situ, oke, di klub itu, terus dia ajak pa kita datang, datang, datang. Kong, ngana kan suka, dia tau kita suka ba MC. Ngana gas jo, dia kase tu mic. Wih. Ta langsung gas, no. Oh, pe coba, memang coba langsung malam itu. Modal piting-piting, le, ini kan. Modal gas aja dulu. Oke. Depe ka blakang, sudah ka blakang itu. Yang penting gas jo dulu. Penting gas. Coba, no, ya, coba. Ya. Oh, boleh. Cuma mo cari depe vibe dengan biking supaya mental nang nae. Oke. Dah. Percaya diri. Boleh biking percaya diri lebe nae. Oke, oke. Coba berapa hari, 3, 4 hari, sudah, no. Nah, depe berselang berapa, so berapa bulan itu ya, so bajalang, kong dapa kontak, Liquid, no, nya pake pikir panjang. Nyanda pake pikir panjang. Ta langsung iyo. Langsung, ya? Langsung gas. Karena memang so ada depe brand tersendiri, torang tau untuk Deng memang kebetulan itu kita cuma mo cari pengalaman memang. Bagaimana depe rasa jadi MC. Oke, oke. Dah. Kita langsung gas, nyanda pikir panjang, dong langsung coba. Coba. Di situ ada depe ya, torang tetap iko prosedur perusahaan. Oh, ada depe prosedur, ya? Ada, ada. Oke. Mo jadi MC nga musti bagimana, bagimana, kong dorang nilai. Dorang nilai, oh. Berarti tahap seleksi lah ya, nah, ya? Seleksi, betul, itu depe bahasa. Pas pe coba 3 hari dia kwa. Depe seleksi dong, percobaan 3 hari. Pas 3 hari itu ya, kita so nya pusing mo lolos deng nyanda, yang penting kita coba aja dulu. So main dang ini. Tapi lepas ke crowd asli memang? Memang langsung turun. Wih, gila, men. Itu kalau nda siap mental, gila, bos, itu, pingsan, bro. Bos. Sudah, seleksi 3 hari. Pas hari pertama coba, pas udah mo jam main jam 1 tuh. Itu MC di saat, pada saat jam 1 itu kayak kalau mo nae panggung, orang-orang tamu baru pada, orang-orang baru datang, nang. Kong belum talalu, apa, belum talalu mabo. Belum talalu mabo. Depe tipsi-tipsi belum dapa, masih sadar-sadar ini. Iya, iya, iya. Ngana kalau mo ba-MC di jam 1 itu, dapa lia memang susah kong, nah, mo bikin dorang mo badiri dari tampa dudu, berat skali. Badiri saja, jangankan bagoyang, ya. Jangankan bagoyang, badiri jo dari tampa dudu, setengah mati skali. Dapa rasa jadi badot di muka. Oke, oke. Nah, itu depe tantangan, ya? Itu depe tantangan. Mar sebelum ka situ, pas mo bermain jam 1, tuk, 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 gila, bapukul. Bapukul, ya? Bapukul luar biasa memang ta pe jantung. Nah, ada MC senior di situ yang kebetulan ta pe tamang masih baku kenal. Kong dia bilang, no, "Sudah, pokoknya depe inti ngana bagini. Oh, dapat tips, ya? Tenang, kalau misalnya ngana rupa mo blank, ngana mo cuma apa, ngana nyo usah haga tu tamu, ngana haga dinding jo ke dulu, to haga langit. Ke action, you know, ngana. Oke, oke. Ngana anggap ini ngana cuma dalam kamar, kong ngana baku mangada deng kaca, no? Oh, ya. Dia bilang bagitu. Oke, ta coba deng. Ada le satu tong beking pas supaya ngana nyanda mo lebe gugup. Apa itu? Dia kase cap tikus stenga. Aduh. Keo de. Iyo. Itu tips pertama itu. Oke, pertama, ya. Manjur, manjur. Supaya, lumayan manjur. Lebih ke bodo amat deng tamu. Jadi MC, MC aja. Oke. Bagian no terpaksa. Bagi, bagi. Nah, dari situ ta terus sampai sekarang. Nah, yang apanya ini ta terus minum cap tikus? No, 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 MC-nya. Oh, MC ta terus. Nah, oke, kalau bilang start awal ketertarikan, so paham tadi. Awalnya coba-coba, tapi akhirnya gitu ya. Nah, kiapa boleh bertahan? Ini adalah satu pertanyaan yang besar sebenarnya. Iya, betul. Kiapa boleh, memang pertama kita jadi MC itu cuma mau cari pengalaman. Deng sempat berpikir coba-coba jo barang berapa bulan. Tapi mas, sebelumnya kote belum tapikir di situ, karena kita cuma pikir ini mo lolos deng nyanda, terserah jo to. Nah, pas depe 3 hari itu, langsung taterima dari bos ini ko deng Ci, langsung bilang, "Ih, bagus dia." Deng so pernah, dorang so pernah, dong bilang bagini, "Dia ini so pernah MC di mana, so?" Padahal aku pikir so berpengalaman. Ah, kayak so, dong lia so berpengalaman. Pa, kong mo MC cuma coba tu 3 hari di klub itu cuma ada tes. Cuma tes. Baru lia kata so berpengalaman. Oh, dong langsung gas terus. Oh, jadi di situ juga. Ah, dari situ no bikin timbul niat. Ya sudah, dapat terima kote. Kayaknya kita di sini, sto. Oh iya, so dapa depe. Oh, kita ternyata layak dan layak dan di sini. Oke, oke, oke. Dan dari situ ta terus sampai sekarang. Ah, ta terus no sampai sekarang karena memang nyaman, sto, kang. Oke. Nyaman. Nah. Ya, dapat tamang-tamang yang bikin kayak nyaman no di pekerjaan itu. Ya, ya. Ini memotivasi, guys, karena beliau, Gully, selain dia ba-MC, dia juga ba-DJ. Nah, jadi ini pengalaman yang penting for torang mau sharing, karena apa? Orang-orang di luar sana kebanyakan tahu stigma dengan dunia malam, clubbing, party, itu ke hal-hal negatif. Nah, personal branding itu kena pa Bro Gully berarti. Nah, kena sih, kena. Harusnya. Nah, bagaimana tanggapan kalau misalnya keluar ke, oh, napa nih dia tuh? Nyak betul lah, anak begal, nyak betul tuh, atau pulkam? Tetap kan, Bro? Ada yang kanal jadi carita. Itu bagaimana ini? Coba kasih pendapat. Kalau soal mau tanggapi, kita lebe orang ke bodo amat sih, selagi masalahnya mo cari, torang mo cari makang, mo cari nafkah diri sandiri, bukang dorang. Ya kita bodo amat sih, kalu kwa dorang yang kase makang pa kita atau apa, ya mungkin kita akan mo dengar no pa dorang, ah, ini nda begini, ini. Tetap kembali ke diri masing-masing. Alright, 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 ngeri, ngeri. Tapi masa bodo kita, kita masa bodo. Ngeri, ngeri. Ini tips masa bodo ini ternyata penting juga ya. Ini Bro Gully pake sekali ini. Nih, nah, lebih ke masa bodo. Jadi ya sudah terjawab sih sebenarnya, guys, karena dengan dia masa bodo, maksudnya dengan tanda petik, ya terserah dong mau bilang apa begitu ya. Iya. Nah, bodo itu for ngoni ya. Babagitu jo ngoni. Babagitu. Sampe ngoni sukses. Sampai sukses. Nah, haters. Ini menarik sekali, maksudnya. Apakah Bro Gully ini tahu adanya eksistensi haters pa Gully sandiri atau haters, atau mungkin nentau? Haters. Pernah dengar carita ka? Eh, Guls, napa ini semua carita pa ngana, ngana kata bagini, parampuang. Nah, kalau haters, tunggu, minum dulu. Minum dulu, guys. Jangan lupa, kopi harapanku, bro. Gila. Dia mesti siapkan mental. Jadi, dia mesti bae-bae ini, Bu. Haters yang kalau bagitu sebenarnya ada. Bu, mo bilang nda ada, ada tetap. Tiap orang ada. Cuma dari pa torang bagaimana mo tanggapi. Oke. Nah, berarti kembali ke tadi, no? Kita bodo amat kita. Bodo amat. Bodo amat. Dia mo haters soalnya yang mo jalani ta pe hidup kita, bukan dorang. Mo kita mo bermasalah dengan Tuhan lah, mo deng orang tua lah, deng ta pe sudara-sudara, tamang-tamang yang mo jalani kita. Gila, men. Gila, ini tamu tergokil ini, karena kan torang berdiri di atas tong pe kaki sandiri, bro. Iya, iya, iya. I see. Ini, kita bilang, tamu tergokil karena yang lain itu serba hal-hal yang ya biasa lah, mainstream torang bacarita tu. Ini kan dia bilang bodo amat. Nah, bodo amat ini tong tahu ya terlalu bagus dang. Nah, tapi dengar Gully pe sharing, ternyata depe kehidupan si bodo amat ini jadi positif. Kenapa kita bilang positif? Karena itu membentuk Gully boleh sampai di tahap ini. Iyalah. Karena nyak gampang. Depe proses memang nyak gampang, gila. Nah, ini proses ini yang kalau boleh kita tanya ya, depe sharing, maksudnya bagaimana tadi so spill sedikit soal boleh bertahan karena nyaman ya di Liquid ya. Dan torang bersyukur juga karena tantu katu depe kompleks dengan rekan kerja juga bagus di situ ya. Oke, oke. Tepuk tangan dulu dong for Liquid. Gila, Woi, men. Tepuk tangan ngoni. Tepuk tangan ngoni. Gila, gila memang. Karena jarang kita dengar tempat kerja yang nyaman, kondusif, yang nyaman. Kondusif. Iya sih. Ini tamu pertama yang bilang depe tempat kerja ya nyaman, ya. Karena depe memang di situ torang kwa kayak ya kayak keluarga no. Jadi bikin keluarga, nyaman, ya? Ya kayak keluarga lah. Kiapa boleh sampai bilang kayak keluarga? Karena kiapa ya? Keluarga? Karena jujur ya, kita pas kalau so pulang kerja, ko so di rumah, kok satu hari nyak baku dapa deng dorang, kayak ada kurang begitu. Dia memang musti selalu deng dorang dang sama-sama. Sampe sempat sih di tampa kerja dari atasan suruh ganti orang ini, ganti orang. Cuma dari pa atasan kita se masukan, aduh kayaknya ndak bisa kok, kita so cocok deng dorang ini. Anjay. Ngeri, ngeri. Berarti juga dengan Karena memang torang yang sedekat itulah. Dengan atasan juga saling support. Saling support ya. Oke, oke. Nah, berarti kalau bilang cita-cita jadi chef, kong tiba-tiba sekarang jadi MC. Nah, jauh, kang. Berarti jauh sekali nih, guys. Dari sondo ka mic. Ka mic. Mar sama-sama masih pegang. Masih pegang sih, sama-sama. Oke. Beda kalau jadi pemain bola kan lain tuh. Nah, berarti masih ada kemungkinan, bro, untuk ke depan mo taruba le berarti. Masih ada. Masih ada. Kira-kira itu seberapa persen dia mo taruba ini? Kalau mo depe taruba kayaknya sekitar 60-70% ada. Karena dari ta pe diri, kita suka hal-hal yang menantang dengan hal-hal, suka belajar hal-hal baru. Suka belajar hal baru. Oke. Bukan cuma itu. Jadi kita suka samua no mo belajar. Oke. Apapun itu. Boleh tahu ndak ada visi misi ke depan yang mungkin belum ada orang tahu atau mungkin baru tamang dekat yang tahu? Yang Ya, 1 tahun, 2 tahun ke depan, 3 tahun ke depan, mungkin ada. Cuy, kalau untuk 1 tahun, 2 tahun ke depan kayaknya mau se terus ta pe karir dulu deh. Karir masih kembali yang kreator. Oke, oke. Cuma untuk depe dasar yang untuk MC dengan DJ tetap berjalan, no. Jadi cuma mau bikin jalan sama-sama. Nah, itu yang kita mau tanya lagi. Kong bagaimana dengan berbagi waktu ini dia? Ah, itu dia te, Abah. Orang, Abah, orang cuma konten kreator susah kepala. Ini memang ada MC, DJ, kong. Nah, kembali lagi, kita ada prinsip. Kita pe prinsip, kalau ngana pe waktu kong cuma mo abis di nyanda, cuma di tidor, kapan torang mo kaya, kapan torang mo sukses? Dorang saja orang-orang kaya itu rata-rata dong pe tidor cuma 4 jam. Oke, oke, oke. Bisa diterima. Dorang boleh mo berbagi waktu dengan sepadat itu. Masa torang yang masih muda ni boleh? Gila aja. Oke, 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 oke. Masalah kesehatan? Kesehatan tetap tong jaga, no. Tetap jaga, ya? Tetap makan musti teratur, tidor musti teratur, no. Ini nyak teratur ini. Mar ini memang lagi nyak teratur, no. Ya, apa lia kok tuh? Bagaimana mangada tiga barang, barang basar ini, guys? MC, DJ, konten kreator. Nah, makanya kita bilang, kalau boleh tahu, spill jam tidur, jam bangun. Jam tidur, untuk sekarang ya kan, karena memang kerja malam sampai pagi, ya pas sampai pagi itu tidur sampai siang. Oh, jam malam taputar berarti? Taputar memang. Di pagi ya? Taputar. Baru yang siang ka sore itu, ya paling ngonten, edit video, baru malam kerja ulang. Gitu sih, cuma. Oke, oke. Nah, torang masih hold dulu sampai di sini. Masih ada yang kita mau bahas soal dunia malam sebenarnya dan lebih fatal. Cuman kita pengen tahu sih, sebenarnya seorang Gully yang torang lia have fun, ceria, enjoy deng depe hidup, tadi dia bilang bodo amat. Apa nga pe turning point? Ada ndak titik terendah dalam nga pe hidup atau titik balik dalam nga pe hidup yang nintau ya, orang tahu atau nintau? Titik terendah ada lah. Apa itu? Bagaimana, dalam kondisi apa kira-kira? Pokoknya yang dalam kondisi ya, salah satu contoh kemarin papa so nya ada toh. Itu memang kena skali pa kita. Kayak hilang sosok pemimpin yang mo ator kita. Selalu kalau kita mo beking apa, beking apa, biasa kita sharing no pa dia, tatanya, "Ini bagimana, bagimana?" Dia bilang, "Terserah ngana, papa tetap support. Yang penting selagi ya masih positif, gas-gas aja, no." Oke. Itu sih, itu depe titik terendah. Baru pernah sih titik terendah. Kehilangan sosok ayah. Sosok ayah, baru tekanan di pekerjaan waktu yang kemarin-kemarin. Sebelum-sebelumnya. Baru jadi, kan kebetulan kita jadi, untuk sekarang jadi kepala keluarga dengan anak tertua toh. Itu ya, itu no, mo depe ekonomi mo hidupi pa, musti berbagi ini waktu deng musti berbagi ini ekonomi supaya dorang tercukupi. Iya, iya, iya. Itu memang, ah, gila. Nintau mo mengeluh pa sapa, ya sudah no. Cuma mengeluh ya di atas no. Masih berdoa ini? Masih lah, berdoa gila. Oh, kira kalau dunia malam sudah aja berdoa. Wis, masih lah. Jadi the best, the best. Berarti torang cuma kerja dang dunia malam, cuma kerja. Menghibur para crowd, para audiens dang. Oh, iya. Torang itu sebenarnya dunia malam cuma badot. Cuma badot untuk menghibur. Oke. Jadi MC itu cuma, ya, profesional. Profesional. Apa yang dorang mau tong kasih. Iyo. Begitu. Oke, siap. Nah, di turning point tadi memang agak sedikit sensitif kalau kita batanya lebih sih sebenarnya, karena berkaitan dengan orang tua juga dang. Maksudnya, dengan situasi sekarang nih, yang tadi so jadi kepala keluarga, gitu kan. Kemudian ke depannya, torang, nah, ini banyak depe fans yang lewat, guys. Jadi pengaruh kalau torang di outdoor begini. Tamang, tamang, tamang kreator juga. Oke, oke, guys. Nah, sampai di mana tadi? Lupa. Nah, jadi ketika di masa sekarang yang jadi kepala keluarga, boleh tahu ndak apa visi atau apa ngana pe cita-cita ke depan atau harapan apa yang ngana bikin supaya ngana tetap kepala keluarga yang sama deng bilang tadi, menafkahi keluarga sendiri dan membentuk keluarga sendiri, atau nyanda tapikir sama sekali kapan kaweng? Sudah, sudah, semua kita so pikir, kita so ator. Cuma untuk sekarang memang kita lagi fokus karena ta pe mama, untung mama masih ada. Cuma kan ndak mungkin mo selalu berharap pa mama mo se hidop ade-ade. Mama le kan so umur le to. Oke. Ya, so basaki-saki karena memang so faktor tua. Jadi sebisa mungkin kita, sorry, sebisa mungkin kita baku bantu no dengan mama supaya mama nya talalu banyak kerja, baku bantu nafkahi for ade-ade. Sampe dorang, ya, sekolah, untung dorang samua so klar, so kurang mo ajar pa dorang cara kerja bagimana. Baru kalo so talapas itu samua, dong so bisa menghasilkan sandiri-sandiri, sudah, kita so mo fokus no dengan itu. Bentuk keluarga sandiri. Kalau dari Bro Gully pe pandangan ini, kira-kira mo berlangsung sampe di tahap finish yang tadi, sampe ade-ade mandiri, itu kira-kira berapa lama? Ini taksiran saja ini. Taksiran nih. Mungkin kalau kita seumur 30 sto baru ta mo kaweng. Oh, kira-kira 30. Tafsirkan begitu no, Oke. Kira-kira. Pokoknya depe inti mo kasih sanang orang tua dulu lah. Kasih sanang orang tua dulu. Seorang Gully ternyata masih memperhatikan keluarga dan orang tua, guys. Ya, begitulah. Soalnya yang biking torang semangat mo kerja, bikin torang nyanda lelah apa kan dorang to. Karena torang ada alasan tersendiri yang bikin torang, ah, masa tong mo menyerah cuma begini, gila. Masih ada orang yang ja tunggu di rumah dang. Asik. Betul, betul. Jadi itu jadi ngana pe spirit tersendiri dang, supaya apapun yang ngana mo hadapi, apapun yang ada rasa sulit, semua ngana boleh hadapi. Makanya bodo amat yang orang-orang, ta cuma fokus dorang. Iya, iya, iya. Berarti ya, torang doakan sama-sama, apa yang diharapkan, cita-citakan, semua terwujud, tercapai ya. Amin. Amin. Karena ternyata ini ta baru tahu le. Ternyata anak Tuhan le kata. Jadi ta percaya sih ini, torang pe Bro Gully ini anak Tuhan. Karena ta pikir, aduh, di dunia malam begini yang jujur kita aja berpikir rusak. Torang juga bukan munafik, maksudnya torang tahu dang, torang pernah juga dang join-join, ikut-ikut. Tapi maksudnya torang tahu depe stigma, aduh. Nah, masih bertuan, masih beriman. Oke ya. Jadi teman-teman, ini juga pelajaran for di luar sana. Nggak semua yang di dunia malam itu tidak baik, ya. Jadi teman-teman yang di situ juga dorang bekerja. Tong bekerja, karena ada yang torang mo nafkahi di rumah. Right. Jadi tetap torang mari berpikir positif untuk ta pe teman-teman di luar sana. Jangan gampang ba-judge orang. Karena deng kita le sih kena, maksudnya kita le kan, maksudnya kan tong cuma jadi, oh, Bagini kwa dia. Oh, iya. Hei. Manado nih, Bos. Sapa pe sapi dia ini? Masih ada tu sapi itu. Ternyata, nah, torang lanjut ke topik sapi sebenarnya. Oke. Selanjutnya ini sapi. Jadi ini dong bilang banyak sapi, sapi-sapi bafol-fol, sapi-sapi baru nae badan bagitu dang to. Nah, ini di dunia malam identik dengan ladies. Oke. Nah, ini dari Bro Guli pe pandangan ini, ladies ini seperti apa? Ladies, ladies night. Ladies night. Lebih tepatnya ladies night, ya. Perempuan malam. Right. Kita bagaimana ya, depe cara mo jelaskan? Seru ya. Ya, namanya baru, namanya kan hiburan malam. Ya, ada hiburannya juga. Ada hiburannya juga. Hiburan ladies, ladies. Oke. Hiburannya itu dalam bentuk bagaimana ini? Ladies night. Ya, itu buat, kalau for torang MC kan torang nda, torang gila. Ya, torang cuma menghibur. Nah. Ya, nda sama sekali. Ikan dekat ordal. Karena torang gampang. Kalau cewek-cewek begitu gampang. Gampang ya, Bos? Gampang. Ngeri, ngeri, ngeri. Maksudnya ordal. Torang orang dalam gampang kalau cewek-cewek begitu. Iya, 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 iya. Maksudnya berteman, berteman. Berteman. Iya, iya, teman dalam gampang. Nah, berarti cuma kan dorang untuk ladies-ladies itu kan dorang lebih tepatnya batamang mungkin dong pe tamu yang mo datang ke klub, Oh, right, right. Batamang akang. Oh, jadi ya, Bro Guli juga hanya untuk menghibur diri, mungkin tamunya lagi galau atau apa. Oke. Jadi kalau galau ke mana? Liquid, bro. Isi tamang. Tamang isi terus. Nah, kasih. Nah, jadi kalau torang langsung bercerita jo depe. Kalau di Liquid sendiri, bagaimana depe ladies night? Untuk depe ladies-ladies, wow, gila. Mantep, bro. Jago-jago, eh. Jago-jago. Kalau penasaran boleh cek di mana, ya? Boleh, boleh cek. Langsung no ka Liquid, nah. Kalau mau reservasi, langsung DM jo pa kita. Oh iya, langsung DM jo supaya private, nah. Kalau di itu kan private. Langsung private. Kalau mau party, mau senang-senang, kita seru-seruan bareng, kita terbang-terbang bareng. Terbang-terbang bareng, mode pesawat, bro. Punya jatah se mode, mode, mode pesawat. Sisi begitu, oke, gitu, oke. Bro. Nah, kalau Bro Guli sendiri sebenarnya pernah berarti untuk, ya, hiburan yang tadi? Hiburan ladies, dihibur para ladies. Iya. Ah, pernah. Seberapa sering? Kalau hiburan para ladies kayaknya lebih ke teman tamang sih. Jadi boleh dong di tamang begitu. Soalnya begini, kalau for torang yang bagi torang, bukan tamu yang torang ini para MC atau DJ, torang kan entertain toh. Bukan ini barang ini bukan torang yang cari, malahan dari dorang yang cari. Ya, sama-sama nih berarti ini barang kan. Jadi kayak sama-sama mau. Torang nda cari mar dorang kayak depe istilah kasar ya. Dong kayak rupa menyerahkan diri. Nah, apa bage jo, begitu, bro. Kira-kira. Napa bage jo, gila men, anak yang trofi ini kan. Meme. Oke. Iya, karena so tagambar dang. Maksudnya terbayang gitu, bagaimana depe kira-kira begitu dang depe situasi. Oke, oke. Nah, sebenarnya bagaimana? Itu sama yang Bro Guli bilang. Berarti di dalam, di Liquid menyediakan. Nah, kalau ini kalau untuk tamu dang, untuk tamu atau dari luar dia harus bawa sendiri atau bagaimana? Ah, kalau menyediakan, kayaknya dia menyediakan, tapi nda langsung dari Liquidnya, dari kayak ada orang datang bawa dari luar, baru gabung sama-sama. Ah, kayak begitu. Oke, oke, oke. Berarti ya itu sama yang tadi no, Bro Guli bilang, maksudnya baku channel dang, karena baku channel. Tamang, kita tamang, begitu, begitu. Yang maksudnya berarti tanpa paksaan sama sekali, sama-sama. Kita lagi galau ini, ada ngana pe tamang yang boleh mo batamang hibur pa kita di sini? Iya, iya, kayak begitu dang. Minum dulu. Oke, minum. Depe waktu terbatas, mahal sekali nih orang ini, karena ini semua on duty lagi dia ini, semua dalam tugas. Jadi torang aman aja. Manfaatkan depe waktu yang ada. Karena ini teman-teman banyak yang penasaran soal dunia malam. Maksudnya, ya mainstream sih sebenarnya. Maksudnya sebenarnya kalau khusus orang teman-teman Manado, ya dorang so tahu ya sebenarnya ya. Cuman mungkin dorang penasaran aja kalau mau tanya, apa sih di dunia malam itu? Siapa sih yang boleh mau speak up dang? So boleh mo basuara tentang ini barang-barang bagini. Karena sejauh ini masih jarang. Paling pun tasinggung di lagu, toh, Rian Junior pe lagu, tamang-tamang lain pe lagu. Cuma singgung-singgung dang. Iya, cuma sampai disinggung. Tapi yang secara frontal mo bilang ini baru Bro Guli yang torang tahu begitu dang. Nah, ini sekarang kita minta pendapat tentang si teman-teman Ladies Night ini. Pendapat tentang si teman-teman Ladies Night ini. Bagaimana pe pandangan? Pa dorang. Kita pe pandangan for dorang Ladies Night. Apa ya kita pe pandangan? Bingung. Depe mo cari jelaskan itu kita bingung, no. Karena, tunggu, kita mo susung dulu ini, tunggu, eh. Susung, tunggu, sabar ya, tenang. Supaya dari pandangan, ya, nda tahu, eh, dorang kayaknya dorang ada kan memang rata-rata kalau kita mo lia, eh, yang Ladies Night, ini perempuan-perempuan malam, rata-rata dorang karena ekonomi, faktor ekonomi. Faktor ekonomi. Faktor ekonomi, makanya dorang jadi bagitu. Pingin cepat dapat uang tuh. Ya, dengan begitu, no. Oke, oke, oke. Nah, banyak berarti yang begitu. Untuk sekarang kalau kita mo lia, ya lumayan banyak. Lumayan. Lumayan banyak. Pakai bahasa lumayan. Lumayan itu berarti ya lumayan. Rata dorang bagaimana ya, so nimau karja, cuma mo cari doi gampang, ya bagitu, no. Cari doi gampang, ya? Oke. Nah, berarti ya sama yang tadi, sesuai selera sendiri. Kalau mo datang cuma sekedar hibur diri dengan live music, lain-lain. Ya, kalau mo suka dengan hiburan yang lain, ya terbuka, begitu. Terbuka. Sangat terbuka. Jadi, for teman-teman yang lagi cari tempat hiburan, yang itu boleh langsung ke Liquid, eh. Jadi, memang tadi so frontal torang bilang, karena ini sudah jelaskan. Kalau yang baru sampai di sini, badengar, boleh balik ulang di yang tadi, depe spesifikasi seperti apa. Oke. Kasiang, ladies. Nah, berarti sesering apa yang kalau Bro Guli pake? Kita pake. Oh, kalau kita yang ada pake, pake. Soalnya kita waktu selama ini kemarin kan kebetulan ada pasangan. Yang kemarin. Iya, yang kemarin. Yang sekarang nggak ada pasangan. Kan sekarang ada. Bukan kita yang bilang, ya. Iya, pokoknya begitu, no. Oh, iya, berarti sekarang kemarin jadi ada. Memang ada pasangan, ya, ndak, pokoknya ndak manakal, no, guys. Iya, kita bucin parah. Jamin ini. Jamin ini. Jamin. Wih, ngeri. Bucin parah, gila. Bucin parah. Oke, ternyata seorang Guli bucin parah. Bucin parah memang. Karena so tasinggung tadi, sekarang nyanda itu atau berarti? Ah, iyo, jelas, aman. Oke. Pacaran terlama berapa lama, Bro? Terlama dulu waktu, ya, waktu masih cinta-cinta monyet, 8 tahun. 7-8 tahun kalau nggak salah. 7-8 tahun. Itu cuma ada jaga-jaga orang pe jodoh, guys. Kebetulan dia so kaweng. Kapa kita yang pusing da dengar dang cekrungan. Makanya, kalau kita mo ulang, mo kembali, tatau kita so piara boke. Paling so kaya kita. 7 sampai 8 tahun. Manyasal berarti? Manyasal, no, gila. Kita buang waktu, bro. Karena so boleh pake di lain. Oke, oke. Sekarang kalau misalnya ini torang anggap dia ada bauni. Kan torang tahu kali ini video sampai pa dia. Iyo. Ya kan? Ada sesuatu yang boleh mo bilang? Mo bilang pasal pa dia ini? Pa dia tuh, iyo tuh. Masalahnya, oh, ini kita cuma mo bilang pa dia, kan dia so berkeluarga, so hidup bahagia, ya. Kita so bilang, kita le bahagia udah lia, senang. Dia mendapatkan apa yang dia inginkan. Yang nyanda dapa torang. Gitu. Sama, sama, sama. Sportif, sportif. Ini memang gentleman, bro. Gentleman, bro. Gentleman, bro. Gila. Alright, alright. Nah, berkaitan dengan dunia malam sih sebenarnya ada hal yang orang nintau. Kalau sama yang tadi kan, ya semua orang. Iya, karena nggak semua orang, kayak depe istilah, nggak semua orang masuk dunia malam tuh. Ya, betul. Nah, ini maksudnya ada hal yang orang nintau, orang umumnya nintau tentang dunia malam. Yang torang belum bilang dari tadi, soal ladies night, hiburan, lain-lain, entertain, musik. Ada ndak yang nggak banyak orang tahu ya? Cuma ngoni no orang dalam yang tahu. Yang cuma tahu, yang cuma torang yang tahu, eh, dunia malam. Ya itu no, kalau di dunia malam, coy, kalau torang yang laki-laki, kalau ngana mo cari cewek, gampang dapa dunia malam. Kalau laki-laki, sama sih perempuan begitu le. Mo cari cowok gampang dunia malam. Oh, berlaku sama ini barang. Sama, sama. Oke, oke, oke. Kan ada depe istilah, so pernah singgung di beberapa kayak contoh lagu, bungkus baku bungkus. Oh, jadi bukan babungkus, mar bungkus baku bungkus ini. Bungkus baku bungkus, itu gampang sekali kalau di dunia malam. Oke, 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 oke. Dia gampang dapa tamang no katu. Pergaulan ya. Pergaulan gampang. Cuma kita nda saran sih guys dunia malam, karena di dunia malam itu depe pergaulan bebas guys. Nyanda kasih saran ya. Kita nya kasih saran le. Banyak kasih saran karena apa? Pergaulan bebas. Karena memang pergaulan bebas guys. Jadi hati-hati. Kalau cuma suka untuk datang hibur dunia malam, kayak cuma mau kan hiburan dunia malam kan ada beberapa itu kan, nda semua kayak rupa contoh ada lounge-nya. Oke. Ada live musiknya. Iyo, iyo, iyo. Eh, tadi kan so ada baru di Liquid. Di Liquid. Oh iyo, di lantai 3 guys, jangan lupa Street Mart. Di situ torang ngopi-ngopi kayak begini, nongkrong, boleh sambil karaoke. Nah, itu no ta pe maksud guys. Dunia malam nda semua soal wanita negatif atau apapun seks, berbau-bau seks, nda semuanya begitu guys. Ya, ya, ya. Kayak contoh itu di Liquid baru buka lantai 3. Lantai 3. Oh ya, promo ya. Iyo, iyo, sekalian. Iyo, iyo. Sekalian. Apa-apa, nongki-nongki begini, tapi torang bisa sambil nyanyi-nyanyi karaoke. Makanya kita sempat da dengar deng da lia dang, apa ini? Kan torang nda tahu dang depe. Oh, ternyata tampa ngopi ya. Tampa ngopi. Pure kopi itu, bro. Pure kopi. Oh. Kalau jam-jam ke atas, kalau mau suka alkohol juga bisa. Oh, yang penting ada depe jam tertentu. Ada depe jam tertentu. Ini edukasi juga for teman-teman di luar sana bahwa hiburan malam, apalagi Liquid yang torang sama-sama tahu. Kan memang Manado kan lagi vibe tuh nongkrong-nongkrong begini. Betul, betul. Nah, di situ tatamba memang ada depe karaoke no, boleh nyanyi-nyanyi bebas. Plus depe karaoke. Nah, itu bayar sendiri, bro? Nda. Kalau karaoke? Cuma ini, bro, gila. Oh? Cuma minum. Bayar kopi? Nyanyi. Bebas menyanyi. Nah, mungkin Anda lagi galau atau lagi pusing pekerjaan, stres, pangge tamang-tamang kong tong manyanyi situ. Ngopi. Ngopi. Ih. Selesai. Keren sih. Itu ini dunia malam nda selalu soal negatif. Kalau tanpa menyanyi, ya karaoke kan. Untuk di Manado baru yang pertama. Yang pertama, karena Street Mart. Setahu kita ya, kalau karaoke ya di room banyak no, maksudnya di room karaoke begitu kan. Dan itu kan bayar per jam begitu toh. Iya. Minuman bayar lagi sendiri begitu kan toh. Ini berarti cuma pure kopi. Ya, cuma pure kopi, mau ada di dalam juga ada snack-snack apa. Oke, oke. Sambil-sambil kan. Oh, iya. Nge-game juga ada kan, main kartu apa semua situ ada. Oh, begitu ya. Memang tongkrongan anak muda. Memang nongkrong di situ. Iya, boleh juga. Ini new information ini for tamang-tamang yang belum tahu sebenarnya kita, karena so kadang-kadang ba nongkrong. Dunia malam. Ya, kadang. Kalau dulu kan boleh jelaskan tuh dunia malam nda selalu soal negatif. Betul, betul. Kalau dulu memang ya kita nyanda mau munafik juga. Maksudnya torang juga baku-baku dapa, bagaimana dari torang belum baku kenal justru cak so di muka anak tuh. Biasa tuh. Apa ada bilang, bawa tamang supaya itu boleh nebeng. Nah, iyo, jadi ini Bro Guli ini torang cari relasi. Buktinya torang dari di sini juga karena dapat tamang dari situ. Jadi memang hal-hal positif torang boleh dapat di dalam. Tergantung torang, kang, sebenarnya. Tergantung torang sebenarnya. Cari negatif ada? Iya, cari negatif ada, positif ada. Positif ada. Dari torang yang mau milah bagaimana. Oke, oke. Cuma itu sih. Oke. Nah, sekarang kita mau tanya, kalau misalnya semua ini bertabrakan, semua ngana pe pekerjaan bertabrakan, konten kreator, MC, DJ, semua itu tiba-tiba satu saat bertabrakan, ngana akan pilih apa? Ah, so pernah sih tempat bertabrakan. Cuma kita ya izin no pa yang atasan ini tempat kerja. Soalnya kita pas dari sebelum masuk kita so sempat bilang kita ada pekerjaan ini kok, kita pe karir. Jadi kalau misalnya baku tabrak, kita tetap mau itu ta pe karir. Oh. Karena waktu yang mau MC ini kita cuma mau, awalnya cuma cari pengalaman. Nah, berarti kalau nda bisa nge-MC bagaimana? Switch, ganti? Switch, ganti lah. Ada batas minimal babilang, misalnya berapa hari sebelum? Ada, ada. Tetap itu kan bacarita no dengan depe atasan. Dari atasan mengerti, tahu. Karena memang kita memang butuh, perlu doi itu. Butuh doi, jadi memang cari-cari pekerjaan tambahan. Jadi memang bercerita profesional, memang cuma memang ka doi, karena memang kerja for doi begitu. Iya, memang. Oke, oke. Kerja for apa? Kerja for apa? Jadi apa, hidup for For money. Aja ada hidup for makang atau makang for hidup? Nah, itu no. Menurut Guli, makang for hidup atau hidup for makang? Hidup for makang. Hidup for? Hidup for makang, makang for hidup sama. Sama, eh? Sama terus. Sama, eh? Kalau mau pilih, makang for hidup atau hidup for makang? Se tantang dulu. Dia kok hobi bikin bagitu, dia konten, coba dilihat kok. Yang kita putar kepala. Pokoknya hidup for makang, no. Hidup for makang, eh, deh. Jadi, torang hidup itu for makang. Nah, oke. Aduh. Nah, ini hampir tiba di Sama sih, makang for hidup, kalau nya makang nya hidup lagi. Oke, oke. Nah, sebenarnya beda sih kalau Iya, beda sih sebenarnya. Makang for hidup berarti torang makang supaya torang hidup. Nah, kalau hidup for makang, Tong hidup cuma for makang. Cuma for makang. Nggak apa-apa, it's okay. Ya, itu kan pandangan orang beda-beda kan. Sama dengan apa yang ngana rasa, ya maksudnya torang mencari ini, Bos. Iya. Mencari dan Betul, betul. Mencari mau makan, torang butuh effort. Orang lain mungkin ada warisan. Ya toh, Bro? Ada ini. Ini torang musti bacakar, kawan. Torang yang bacakar, gila. Jadi memang ada perasa sekali. Dari nol, ya memang ada perasa, no. Nya keluar rumah, nya kerja, nya makan, no. Iya toh? Betul. Oke, oke. Nah, ini hampir tiba di penghujung segmen. Kita Oh, sudah ujung ini? Eh, tidak ada perasa. Sudah ujung, te apa? Berapa ini? 40. 40 menit. Kang main, ada bahas apa torang? Ada bahas apa torang? Jadi ini memang sesantai mungkin. Karena memang ya, torang cuman hanya untuk mewadahi saja. Teman-teman, torang tanya, berbagi pengalaman, sharing. Makanya torang berterima kasih banyak untuk teman-teman, termasuk Bro Guli dan semua teman-teman juga yang sebelumnya mau untuk sharing. Karena ini barang begini susah-susah gampang, kawan. Oh, iya. Kira barang haram, eh. Oh. Barang haram itu kan apa? Bro, so bilang gampang tuh. Nanti langsung reservasi di bawah. Yo, yo, bro. Eh, ini hari lagi dia mau lanjut ini. Mau lanjut lagi ini. Orang kejar tayang ini, makanya aman aja. Dia so kode jam, bro. Oke. Udah, ya, aman. Nah, kita minta kasih boleh pesan kesan atau mungkin motivasi untuk spesial for anak muda di luar sana. Terserah mau kasih. For anak muda dunia di luar sana, ya, khususnya ini Manado, Sulawesi Utara. Ngoni, kita katu pernah rasa, no, pernah lewat dang tu masa-masa yang buang-buang waktu itu, bergaul-bergaul, bergaul nyanda, kumpul-kumpul nyanda, sampe babakalae, jadi peks-peks. Ya. Memang kita pernah rasa di posisi itu, mar setelah kita pikir-pikir, ngoni cuma buang-buang waktu, tau-tau ngoni so lakukan apa ke yang ngoni so beking modal for ngoni sanang di masa ngoni tua. Ya, ngoni beking isi ngoni pe waktu luang dengan hal-hal yang positif, jangan hal-hal negatif. Apa ke ngoni cari, no, ngoni gali ngoni pe jati diri. Sapa tau ngoni pe bakat, kayak contoh torang ini, konten kreator yang bisa sama-sama majukan Sulawesi Utara kan. Gila. Tau-tau itu lebe bangga orang tua, tamang-tamang, sahabat, "Ih, kita ada tamang konten kreator, bro." Apalagi ngana masih muda, bro, doh, gila. Iya, iya, iya. Masih banyak waktu, jadi sebisa mungkin ngana habiskan ngana pe waktu di hal-hal positif, no. Habiskan. Apapun itu ngana coba, gas. Depe masalah ka blakang, nanti ka blakang itu. Oke. Coba jo dulu apapun itu. Yang ngana rasa ngana pe passion, kayaknya, kayak contoh, "Ah, kayaknya kita di game ini sto, no. Boleh tapi passion di situ." Jangan salah, dunia para gamers, bro, lebih menghasilkan lagi. Bisa sukses di game juga. Bisa sukses. Yang mo rasa nanti, ngana cuma kumpul-kumpul nyanda, bergaul nyanda, bapeksnya. Aduh, ngana tua kamari mo jadi apa? Karena nanti ngana mo rasa, no. Ya, ya, ya. Depe siksa, nya makang saya tadi, hidup for makang. Ya, jadi ini by Guli Mogonta, dia bilang, for ngoni yang masih muda, lebih baik cari jati diri, cari di hal-hal positif. Stop justru nongkrong-nongkrong yang nyak jelas, eh. Jelas, sama deng ini, torang nongkrong. Torang nongkrong, mar jelas. Mar jelas. Apa tong beking. Ada tujuan, ada konten yang torang bangun, ada edukasi yang torang sampaikan, ada motivasi. Karena tong yang tahu. Kan semuanya gampang, asal ngoni niat, no, belajar. Betul, betul. Iya sih. Kan kebetulan tapi orang itu suka belajar. Mar, anak tahu sekali memang bagaimana Bro Guli ini depe pergulatan dengan ini dunia konten kreator. Kita banyak bertanya ide pa dia, bro. Cuman memang Asi pun dia so bilang, ndak semua kita boleh aplikasikan. Frame, coba kok ngana biking konten bagini, ini lagi naik. Aduh, bukan anak-anak bisa tuh kalau begitu. Jadi ada hal-hal juga yang biar orang lain mau bilang, itu ndak masuk ke torang. Iya, tetap kembali diri sendiri. Betul, sama deng Bro Guli bilang, cari jo ngoni pe, ngoni rasa ngoni pe jati diri di mana, ngoni pe passion di situ, gas. Gas, ya. Jadi itu depe yang digarisbawahi oleh Bro Guli, karena memang penting for anak muda di luar sana, ya. Karena penyesalannya ada di muka, guys. Deng satu kote tamia mo ni. Masa muda itu, masa muda cuma pende, masa orang tua itu panjang sekali. Jadi sebisa mungkin ngana isi ngana pe masa muda itu dengan hal positif yang nanti ngana mo terima di masa tua. Betul, betul. Setuju sekali kita dulu. Kasih tepuk tangan dulu dong. Gila, gila, gila. Ternyata Gully Mogonta sebijak ini ya, guys, yang torang Ada bijak, lebih ke prinsip hidup sih itu. Prinsip. Prinsip hidup. Dan itu Selagi masih muda, nikmati ngana pe masa muda, no. Sebaik mungkin, jalan positif. Deng jangan lupa, guys, selagi ngoni masih muda, jangan lupa ngoni pe pencipta. Jangan lupa pencipta. Tetap, Di masa mudamu jangan lupa penciptamu, guys. Oke. Karena Orang tua maksudnya? Nah, hah? Orang tua. Orang tua dan Tuhan. Tuhan, luar biasa. Ini Karena yang mo tuntun ngoni pe hidup itu dorang. Jadi, Bro Gully pe maksud, semua bawa dalam doa. Bawa dalam doa. Oke. Itu sampai sekarang masih Masih lah. Lakukan. Sampai pekerjaan yang sekarang pun ya. Yo, Oke, memang luar biasa. Kasih tepuk tangan dulu, guys. Jadi, torang ini sampai depe seru yang torang so tunggu-tunggu, torang so lupa jargon di awal. Apa itu? Kita nintau kalau Bro Gully tahu ta pe jargon atau nyanda ini. Tadi berarti torang pake di penghujung segmen jo. Oh, Torang pe, oke. Ada jargon torang, mo lia kalau dia tahu, berarti dia penyupport yang luar biasa, tamang yang baik. Oke, jadi torang mo coba torang pe jargon. Mo dengar ini kalau kita sudah mo spill, mo dengar kalau Bro Gully tahu atau nda torang pe jargon. Oke. Waktu berpikir selesai. Boleh Waktu berpikir selesai, boleh. Oke, tiga, dua, satu. Eh, belum. Salah, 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 salah. Apa? Tunggu. Cekidot. Depe cekidot, kote. Cekidot, guys. Oke. Tiga, dua, tiga, dua, satu. Satu. Hanya iko cuma kita, dah. Ah, cekidot, guys, nanti kita depe guys. Guys, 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 tiga kali. Alright. Tiga, dua, satu. Satu. Cekidot, guys, guys, guys. Woo! Gila, gila, my man. Eh, thank you so much, bro. So, kamana? Kamana ini? Ngana mo Oh, aman, lanjut ke siang ini, gila. Masih panjang perjalanan ini, anak kurang da. Aman. Dek lia depe apa? Jadi sebenarnya begitu, kalau dia lebih padat, lebih sadap mo. Depe apa? Lebih sadap mo goreng. Karena memang daging samua tadi. Torang bercerita santai, bro. Mar ini kan orang yang mo dengar, Kita suka mo buka, mar kita orang mo dengar, dong mo terima tadi. Nah, Apalagi kalau ladies-ladies. Kita mo hujat pa dong. Bukan ada rencana mo hujat, ya? Kita mo hujat sebenarnya. Oh, iya. Karena pasti tarekam kok ini. Iya, nda apa-apa. For ngoni ladies-ladies yang cuma mo cari-cari doi gampang kan, kasiang. Ngoni te masih muda, masih boleh mo dapa laki.